Bonjour à tous. Dans la précédente vidéo, nous avions introduit la définition d'intégrale pour une fonction continue de signe quelconque. Le but de cette nouvelle capsule est de donner les propriétés de cet opérateur d'intégration. Voici tout d'abord un rappel qu'il n'est pas nécessaire de noter à nouveau dans le cahier. Si petit f est une fonction continue sur un intervalle AB, alors, par définition, l'intégrale de a à b de f de x dx est égale à grand F de b moins grand F de a, où grand F est une primitive quelconque de petit f sur l'intervalle AB. C'est cette égalité qui va nous servir à démontrer presque toutes les propriétés que nous allons découvrir dans cette capsule. Dans le cahier, nous en sommes arrivés au petit 2, propriété de l'intégrale. Dans tout ce paragraphe, nous allons considérer f et g, deux fonctions continues sur un intervalle i, et trois réels ABC quelconques dans l'intervalle. La première propriété nous informe qu'il faut faire extrêmement attention avec les bornes d'intégration. En effet, l'intégrale de b à a de f de x dx est égale à l'opposé de l'intégrale de a à b de f de x dx. Autrement dit, changer l'ordre des bornes d'intégration change le signe du résultat. La démonstration est très simple. Partons du membre de gauche pour arriver au membre de droite. L'intégrale de b à a de f de x dx, par définition, est égale à grand F de a moins grand F de b. Faites attention à l'ordre d'intégration. Autrement dit, il s'agit de l'opposé de grand F de b moins grand F de a, c'est-à-dire encore l'opposé de l'intégrale de a à b de f de x dx. La deuxième propriété est la relation de Chasles pour l'intégrale. Elle s'énonce: l'intégrale de a à c de f de x dx est égale à l'intégrale de a à b de f de x dx plus l'intégrale de b à c de f de x dx. Là encore, la démonstration est très simple. L'intégrale de a à b de f de x dx plus l'intégrale de b à c de f de x dx est égale à grand F de b moins grand F de a plus grand F de c moins grand F de b. Après simplification, cela donne grand F de c moins grand F de a, soit, par définition, l'intégrale de a à c de f de x dx. Cette nouvelle propriété détaille la linéarité de l'intégrale. Tout d'abord, l'intégrale de a à b de f de x plus g de x dx est égale à l'intégrale de a à b de f de x dx plus l'intégrale de a à b de g de x dx. Autrement dit, l'intégrale d'une somme est égale à la somme des intégrales. D'autre part, pour tout nombre réel lambda, l'intégrale de a à b de lambda f de x dx est égale à lambda fois l'intégrale de a à b de f de x dx. Dit de manière moins rigoureuse, cela signifie que l'on peut sortir de l'intégrale les constantes multiplicatives. Nous n'allons pas détailler la démonstration, elle est simplement basée sur le fait que grand F plus grand G est une primitive de petit f plus petit g, et que lambda fois grand F est une primitive de lambda fois petit f. Notre dernière propriété lie l'intégrale et l'ordre, soit tout d'abord a et b de réels tels que a inférieur ou égal à b. Je vous rappelle que l'ordre des bornes d'intégration est extrêmement important. Tout d'abord, si f est une fonction positive, alors l'intégrale de a à b de f de x dx est un nombre positif. Cette première propriété est évidente, puisque nous avons déjà dit que si f est une fonction positive, alors l'intégrale mesure une aire, donc est un nombre positif. Ensuite, si f est une fonction négative, alors l'intégrale de a à b de f de x dx est un nombre négatif. Et enfin, si f et g sont deux fonctions telles que f inférieur ou égal à g, alors l'intégrale de a à b de f de x dx est un nombre inférieur ou égal à l'intégrale de a à b de g de x dx. Finissons avec la démonstration de cette dernière propriété. Nous avons dit tout à l'heure que le premier point est évident, puisque, dans le cas d'une fonction positive, l'intégrale mesure une aire. Dans le deuxième cas, si la fonction petit f est négative, alors la fonction grand F est décroissante sur l'intervalle i. Arrêtons-nous là-dessus un instant. En effet, la fonction grand F est une primitive de la fonction petit f. Cela signifie que la dérivée de grand F est égale à petit f. Ainsi, la dérivée de grand F est une fonction négative. Donc, la fonction grand F est décroissante sur l'intervalle i. On en déduit que la fonction grand F change l'ordre, c'est-à-dire, si a est inférieur ou égal à b, alors grand F de a est supérieur ou égal à grand F de b.
d'où le résultat lorsque l'on calcule l'intégrale. Dans le dernier cas, dire que f est inférieur ou égal à g, cela signifie que la fonction g moins f est positive. Je vous laisse en petit exercice de terminer cette démonstration en utilisant le premier cas étudié et la linéarité de l'intégrale.